kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sada kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ti pakasalitaan ni Ledge nga napauluan, salit akimat. Sagudayan nga ti pakasalitaan, iti kalman laeng papagayami, kung na natoy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nami tanadanunan iti June 13 kada idi nga tawen. Dandani akon makaluto iti pangrabiimi imay naktinulungan ita iti katugangak nga babae nga nangisagana kadagiti lutuek kaditay malpas na katulungan napanain sa kaso ti paralisadon paralisadon akatugangak nga lalaki. Ininto ti asawak nga ni Edgar manong nami ket tinulungan na iti assignment ni Eileen ti kasla ampun mi nga inaudi nga anak ti kapsat ni Edgar. Nasurok pa lang idi amay sa tawen na idi alaen mi tasaan kami nga naddaan nga dagos iti bukod bing anak ket itan sa nga pulo ket maysan ti tawen na. Inrapin met itay ti asawak manong nami nga nangaywan kin Shane Laika nga pudno nga anak mi nga nasurok pala nga may sa titawen na. Kaya di makaidasara kon nabang ko idan inayaban nadanon ko da Edgar kini Eileen iti salas asaksakluten ti asawak ti ampun mi. Ako nana, nalaing dito ka anak nga anak ko Abus na nalaing di eskwela na napintas pa, akas kapintas ti inana akabsat ko. Dahito'y kaanakak nga anak mi itinapintas nga asawak. Mas dawak manong na yung kadagita nga dialogue ti asawak. Pa, anyan mapaspasama keng ka. Di kan sabat pa iminom iti arak ti kunak. Kan may sa, mangliwat ka ita sanggadi. Ma, awan. Mangliwat kita. Tadan to fight no madamdama mahal ko. Fight? Ano nga fight? Kailangan man nga mahal ko ti awag mo kanya ket ma adati. Ket wan ma. Imbas nga mama, wano mama. Ma, mahal. Sigamit. Basta mahal ko. Agaramid tanto ti may katlong anak ta no madamdama. Naimas ita ti fight. Diyos ko aya. Dulamin ni bagbagam nga mangmangig pa ni Eileen. Hindi manen. Ni Gayam Shane. Ayan ti anak ta. Alaki ni nanang mahal ko. Kaya naguray ka mahal ko. Pag numit ko na kina Eileen Di ngayon? Ti ka anak nga anak ta napinta si Suna. Kaya naliing iji-eskwela da. Kaya nasingpat si Suna. Di ngayon? Anak aka-anakak. Ala ni Tito. Ulit-ulitin di bagbaga na. Talaga nga nalaingak, napintasak ka na singbetak, nagagetak pa tito. Get itultuloy mo ito kinagaget, kinasingbat mo ha? Anak aka-anak ka, alalalos to ng data pa. Umula kayong kina-Eileen di kusina, tayo nakaibanda nanang, kailalak tumatan ni Shane. Tagagad na tayo matlamangan. Ala, kuti kayo. When mahal ko, kunakmet. Sige, oh my God, Eileen, anak aka-anak ka. Tumunatan iti kusina, intan. Eileen nga anak, aka-anakak. Kasla karkar na kanyak ti kastoy nga kinarasaw ti asawak man. Kasla nakainuman. Ngayon pa kami minom. Ngayon pa check ga din na pa'y hampay nakainom isuna.
Dati nga tultulungan na ni Eileen, iti assignment na no Jack masango. Ngam Jack pa ng puutan nga bilibilinan na. Ken awagan na iti anak, akaanakak, sa katawa. Kaya na dati-dati manong naming kita, mama, iti awag na kanya. Ngam nabit pa nga mahal kumiten ti awag na kanya. Adi siguro, nakapagustuhan na. Nakatukno ti atang, uno napagustuhan. Uno talagang in the mood ita, tanaw naman nga damapasamak minumadamdama. Uno, gapo nga tatarabi imanen, kat imbaga na itay nga agaramin kami ti ading Shane. Ay, asawak na talaga, pagpampanunutan na. Napanakidayan datatang kininanang amang karkarga kini Shane nga anak mi manong kinimbaga mapang kamin mangan. Inted ni nanang ti anak ko sa kamimunan iti kusina taamok nga sumarunong maten dagiti agasawa. Kaya di tamang mangan kamin intultululatan Edgar ti kinarasaw na. O, kadun ti mangan Aileen anak ano makapangan kanton tulungam tumatlang ni titang nga ginaw. Kahit kalpasan na, no makalabar kanton, ing kanton maturog, tap no masapa kanton ang kriing nubigat, kading kanton man na nagbasa. When? O hindi to. Kahit tingarod nakapimpindas manan nga anak mi. Tingarod na pimpindas manan nga anak mi ni Shane. Shane na. Kadumit timangan ha. Kinalistom si Tumakel, tagbasa kan tumatan, wen? Saan nga sumbat? Edgar, pa, takasano ka makasungbat, kada dapay inapoy tingiwat na, ken maditi tao, ken maditi sao lang sa uno, madawat ti pandangan, iso nga mangan kan. Ay, huwag gayam nanang, tatang. Ay, abay, barok, Edgar. Palubos ti apo. Mairing pasminton nga raipan amin nga pangtedmi nga raraipan nga taltalon tayo into numalam ni bigat. Nangruna kat agtudo ita nga rabi. Nangruna no agtudo ita nga rabi sa inton bigat sigurado lagi din nga maraipan mi aminan nga pangtedmi nga raraipan tang nang. Nasyad no kasta. Masapol nga maraipan yon tapno malpasin ti raep. Ket gaputa di maanawa nga sao lang nga sao ti asawak manon na mi binaybayan minatan. Aging ganal pas kami nga nangan. Adan dagiti agasawa nga lakay ken bakat iti seledda addametten ni Eileen iti seledna imo na nga simrek dagiti agama iti seledni. Manong nemi idi ta sumrek akmetten. Paturugan ti asawak ni Shane nga ore lang na ikanta. Maturugan ni Shane laika tuy kapintasan nga anak mi keni Ledesma. Pa, baka adda nga saan nga makaturog ti anak ta no kanta makasta. Sakit ibagamanin nga kompleto ibagamanin ti kompleto nga nagan ko. Leds, tinagang ko. Ledesma, ti kompleto. Kung nga tuloy ito kakantahin na. Maturugen ni Shane laika, to'y kapintasan nga anak mi ken ni Ledesma. Nagnaya. Bakal no saan nga makaturog? Anang saan gat ni? Nakaturogan. Amo na ti makikooperar ti anak ta. Amo na ngamin nga garawin tayo ti ading na mahal ko. Di ka man, tabay. Di mo kayat? Kat ni? Nakabang local, Lex. Oh, mahal ko. Pa. Di ka man. Sika, no. Uy, makikiak dita. Dito. Basta ko pa na, igaman naman ti barukong ko. Pakikiyak dito ko nakat. Ma'am, nakaragsakat, ta si ka tinasawak.
Imbaglaki din, tada na ikamang nga angkel ko ijay sagpatan ding ras. Nga ti asawa na ti ikit ko nga kabsat ni tatang ko. Agasem, from Bugnay sa Nicolas to sagpatan ding ras with love. Kat imay ka nagpasyar si marong kariti ayan dangkel mo. Kat iso nga nagamamuta. Nagsabat ti dalan ta. Anyan ito sumusumur kang ka Edgar. Ha? Kasmula padalanan ti idikal man laeng nga pakasalitaan ta. Oy, ang ti surat ko to. Iti idikal man laeng nga programa kini Manong Nemi. Ha? De gabagag to amin. Nga adda ka bagyam nga naikamang dito ding ras iso nga nagsabat ti dalan ta at agabugnay sa Nicolas ka ket inaram nakmet. Apay nga bati siya ket inaram ka. Hindi ito. Ket kapati patpatig kami kalipat patig na nagasawa ta nagaramid ta ti anak ta ngimpiman ta di tamat makaaramid ng dagos iso nga inalat ta ti burdek dakabsat ko nga iso ni Eileen imbilang ta kaning patagtanga pudno nga anak aging nga dimtengan ni Shane Laika ti amok idi sweetheart mahal kat di ka mapututan ngem sammet laeng saan man met laeng kunak ko adda ni Shane iso nga agaramid tayo ti ading na nakaadidong dagiti imbaga ti asawak Manong Nemi kaslasaan nga mabannog sao naging imirot ti arakop na kanya Ledesma Leds ko naman Edgar nakaalikot dagita imam uy Edgar nagpang lokalets kayat ko lalaki nagbaling nga ading ni Shen di may kaduwa nga nagtagil lalaki lalaki Edgar nakabangunok jak kumakayat ididamo nga midi maaronan tireknak saan akong nga nakapagkedked balbal sakmaten dagiti arakop ken agek ti asawak Manong ket sumngaw dagiti areng-eng ken asog ni ayat kadagiti bibig ko agobuayan ti rugso ken ragsak Edgar naglaing ka manganlo nagmayat ti pampamayam kadagiti mansanas ko ket kumanen ti mangan ha nagadot na kamoy te sakad Edgar Tiakit lain mo agsapsap. Edgar. Sabi ko mga ron tadaadingan ni Shin. Anilakit din, idit, ebiyat ng tipana, Manong Nemi, adadamanin. Idi kasta una yung tipa nagbayo, ken pa nagkabalyo na kaniyak, mami. Ore lag sa gawisyo nga padpadadrik namin ti asawak mo. Nakabarbaro ni ayat. Kasla saanan nga mapasamak pa ti amin. Edgar. Mabalak man Kasla. Ididamo mi nga rabi, Manong Nemi da nga rabi. Na isang sangayan. Nakapapaot. Kasla awanin ti dumteng pa nga sumarunong nga rabi, Manong. Numanin, Let's, Edgar, akin na natamat. Nida ito kaslaawanin ti bigat, kaslaawanin ti sabalingar. Rabi, na isang sangayan, dedi nga rabi Manong. Tao mo na unay, sa ulang nga sao nga narasaw ti asawa. Kasla nakainuman ngam saan. Na isang sangayan launay. Sana isang sangayan pwede ding rabi nga ingkam pa nagtanaig. Nakapapaot kat nagmayat mo. Aging ka, Manong Nemi, siyempre, nabanog kami matan. Akit isardeng mi matan, taginana kami, Manong Nemi, maturog kami. Kaya di kabigatan na, Manong Nemi, iti kabigatan na, siyempre. June 14, June 13, idin drugik Manong.
Idi daymet lang atawan. Friday. Idi talumaamak. Dito'y balay. Down ko na kiti agamang Edgar ken Shane nga adda. Pangibabaonan ti asawak ti anak mi. Ingkan baby Shane, I love you. Oh, anyaya ti babaon mo ti anak ta. Kunak man ingkay tuloy yung tagraep ita. Ha, pa? Indun malpas ti pangaldaw, mahal ko. Ha? Nakalululem. Baka nalipas ti pangaldaw kat agtudon to. Agtudon to man iti pigsa. Maidlat ta. Tapno na lamis ti panagraep may mahal. Siya nanak. Umay ka na. Alayam ta cellphone mo. Ha? Daya cellphone ni Shane. Cellphone ko kunak kuma. Ingkaalayan di taon nagtisulad tayo ti cellphone ko. Taitad mo kanyak. Patokaran naman na tayo ko. Dance with my father. Kadagsala nga dwa. Father's Day itong Domingo. Ha? Katuwain. June 14 nita. Itong Domingo ka di. Itong may katlong ang Domingo Basta. Father's Day. Sige. Pato ka rin nyo ti dance with my father. Kita agsala kay nga duwa kay ni Shane. Kasta? O sige. Advance Happy Father's Day pa. Agyaman mahal ko. Agsala ka mga duwa kay ni Shane. Agbuya ka ha. Bueno, agsala ka ta, mahal ko. Baka saan tayo tun nga makasala. Yun tun ka daw nga mismo ti Father's Day. Anya? Oh. Ano sasalita? At ka di ba yung bagat? Manong name di pa ila kamalman nga mas daawak sa kastoy manin ti panagsasao ti asawak manong. Baka saan tayo saan kam tukanon nga makapagsasala pa yun madanunan ti Father's Day? Baka dahil ta kanon ti maudi manong name nga Diyos ko, nakaamak dati nga. Ano ito sa salita, ang kagre rin pa Apay ko mga kunam nga saan tayo nga makasala ito kaaldawan ti Father's Day pa. Pagbalinan tayo ito nga na isang sangayan nga aldaw ti Father's Day para ken ka, Edgar. Kata kayo kening tatang mo. Ken amin nga fathers dito lubong. Na isang sangayan kang ama pa. Thank you, mahal ko. Yung gamang kitaan anya ti Obren Shane iti silad ta. Yung ka na nga. Naalan na patlag papaalak. Nagtungbalak nga rod manong nemi kat adamat gayam ti cellphone nila kay ko ti rabaw ti tokador di met magaw at ti anak mi. Pinalubusak lata di kiti agama manong nemi pinatokarda nga paiso ti dance with my father kat nagsalada. Ti Ilocano na ti pinatokarda. Dete kanta ni Clarence Toledo manong. Isul pinatokarda. Ayan, ito. Ayan, agama nagtatang. Okay? Chakman malipata. Huwag manong nemi pinalubusak lata dagiti agama pinatokarda ng paiso ti kanta ni Clarence Toledo ng Ilocano version ti Dance with My Father. Kat nagsala da. Akatawa ti asawa. Agay ayak ekmet gayak ek ti anak mi manong nemi kat nakaragragsak. Tatang ko malagip ko pa'y Oh, Edgar, di ka unay katawa kasta. Ori si Shane. saan nakakaya. Ket siyak manong nemi rugyak meten ti nagluto ti pangaldaw mi. Ano man na nagkurtret ti muging ko amang pampanunot no apay akasto ti asawa. Sipud pa'y drabi Narasaw drabi kadita nakaragragsak da iti anak mi. Wen,
Kenana Sinapadan din ang celebrar iti kaaldawan dagiti ama iti umay nga Domingo Manong Nemi. Manong Nemi ore dala namin pinamindwa pinatukar a pinasala. Ganin salad. Nga mawan. So, sardig nyo datan. Tama na. Di pinalpas. Gusto na. Antayin tayong mangan. Di mating ka-grep aya. Katne. Der itibu Siya na. Okay. Ikan masako Hindi ka manganin. Hintayon mangan. Bayat Kaya di malpas kami mangan kanagpakpakadan ti asawak na mapan itital-talon tap na mapandan ituloy tiraraipanda. Mabanda agraip manong. Ini tanakig tutak tabiglanak ngay narako. Oh, mahal ko. Edgar. Nito ito'y. Abay dakis na arakupan ka. Unang biniglanak saan ka man arakop no kasto yung agpakada ka mapandal-talon. Ano pa mas pasamakan ka? Kahit kung ulitan ito napasamak na rabi. Kaya ito rabi man na. O marakop ka pa yung agpakada ka niya. Saan mo dati nga raramidan ti kasto yan? Sikamat. Ano ko man nakaskas dahaw no marakop pa nga agpakada kang kamahal ko. Ipatpatay ka na yamon na ita. Kaya di mo kumabaybayan ti bagim ha? Kaya di mo kumabaybayan ti kitanak ta. Diyos ko kahit ka. Ori la sumbriam ti dut-dut ko kada kitang ibagbagam. Shane anak. Mapare ni Papa. O may nagkisin na. Kiss baby. Kiss. Kiss goodbye to Papa. Shane. Samon nga pilitan petanak na numadi. Sige ka. No di na ko may kisen. Sangkan to nga sangsang petan. Awan doon ti papang mo. Sige ka. Sige. Mabid lang. Tayo nakalain ti anak ta. Tagkis kayo. Tapno yung kamanlaingan. Kat sumsumgar ka na kitang ibagbagam, Edgar. Apo, makapasaggar ka. Kinon ko na kadyak maawatan no anya ti marikrik nak Manong Nemi. Nabang ko nga rot kinarga ti anak mi kanya sidag ko iti amana ket nagkiss na. I love you, anak. I love you, Shane. Nagsigsingbat ka, ha? Ha? Nagsigsingbat ka, anak ko? Insurot may Manong Nemi, insurot mi nga gina timatang mi idumad adayon ni Edgar. Okay. Insurot mi nga gina timatang mi idi tumad adayon ni Edgar. Takalpasan nga nakarawari ti balay, sinakayanan, pinaandar na, adagos ti motorsiklo na, ket nagturungan iti taltalon. Adda idin nagparaparik na kaniyak Manong Nemi. Ngamjak lakayat nga nugutin. Kenjak patyen. Kenjak kayat ama pasamak. Ngem ore no jak kayat kunak. No isuti na ikari ama pasamak. Manong Nemi. Nagasangpet idin ni Eileen manipod di eskwela itupak nan tinapig sa nga todo. Todo guruod kada kimat Manong Nemi. Kastao na yung titudo ken manabsiit dagiti napipig sa akimat. Ken kasla magunggong amin pinsan tilobong ka dagiti napipig sa guruod. Permi. Grrrr! Kuna. Ciao! Sumalsalipeng kaniyak ni Shane tamabuteng. Ket siyak Manong Nemi. Rinugyakon tinagkararan. Diyos ko. Isalakan na kami kuma. Nangruna ti asawak. At da isunat itang nga ti kataltulunan ket madama ti panagkimkimat na. Adon di kiti nagbalil nga biktima ka da kiti na Dagiti di mabali sa kimat. Isalakan niyo kuma ti asawak. Pangasi Diyos ko. Isalakan niyo kuma. Agsip ngeten
rumabiin nga maawamit laing ti asawak manong nemi. Nabayag ba ditayan nga nagsarding ti tudo kimat ken kurood. Madandanagan akunen. Kat saan lang asisyak ti madandanagan. Pati siyempre dagiti naganak ken kuana. Agigawa nung naming at daimay nang ipadamag. At daimay nang ipadamag ba nung nami. Nga ti asawak. Kat interahay dahi ti ospital. Anya? Ospital? Nakimat ka nung manong nemi. Salit nga kimat. Takinimat na din ni Edgar nga asawa. Saan? Saan nga pudno dahil tatata saan? Ay, iso ti pudno balasan ko. Kahit patib ka naman ko matipakinakim mo. Nakita mi nga mismo tinapasama. Talaga nga napasamak nga. Nga apaw na yun nakimat na jaya. Api nga saan nga naglinong? Api nga saan nga... Oh, Diyos ko. Nakita mi mismo tinapasamak. Nga po tanalpas mi tiraraipan mi. Kahit agawid kami kuman. Napan ni Edgar iti nakaiparkingan ti motorsiklo na. Apag iso nga mapaandar na ti motor, idi tagkimat. Kaya iso mismo ti tinamaan ti kimat. Anya? Gapo siguro ti panang paandar na ti motor nga dati sirok ti kayo. Kaya di maten. Diyos ko. Salita kimat. Ti kaado na kita nasken ko mga makimat. Apay nga ni Edgar nga asawak ti makimat. Kaya niya nga rin kasasali ng asawag tata. Eh, dahil tati Jack abo kasong batan. Napakaruan ka di? Diyos ko, isalakan niyo ko mati asawa. Isalakan niyo ko ma. Dahituyan ti kay papanan ti pa nagsidsid daw kukenkuha na manipod pala di kalman manong. Wen, ti kinarasaw na. Kat iti day tambit lang arabi napanag ti ospital. Wen, dinanundak dito'y daan ti miding nga ipag ko. Wen, dinanundak dito'y daan ti miding da ipag ko nga susan ken ti asawa na nga ni Rolly. Kat dinamag kunuan niya ti kasasaad ti asawa. Dinamag ko iti doktor, luan niya ti kasasaad ti asawak ka mga asikaso. Doktor, kumusta ti asawak? Sige ka dito asawa dyan nakimat. Uwan doktor, Mrs. Pati pagkarab ko matipakinagin mo. Ngayon di kiti lalaem ti asawam tinapagtaran. Tinapakaruan. Lalaem? Nauram di kiti lalaem na. Nga naapektaran. Ti utek na. Nakumatos. Milagro laingin. Di panakalasat na. Saan nga po doon tayo, doktor? Agbiag ti asawak, makalasat ti asawak, makalasat, saan nga mamalin? Nga panawan na kami kanagidanak me. Saan nga mamalin, doktor? Nasiyat unay no kasta bisis. Inaramid min ti amin na kabaylan mi. Ti Diyos laing ti baka mo, nga mangikideng. Nagpatnag kan nagmalmalim iti Domingo ti asawak iti Provincial Hospital manong naimiya. Ako nada. At iti layangan na ikapet ken kuana nga aparatos ti mang bibiyag ken kuana. Ngam jak pulos ba pukawan ti namnama. Jak kayat kapanawan ti asawak. Idaanon na mismo kaniyak manong naimi. Idaanon nga mismo kaniyak ti ipag ko ti kanek wano inume. Tadyak kaya na panahon ti asawa. Kasla di paket din sumrek ti taraon kanya at ng pilpilitek. Ken kasla awampay ti turog ko, tabambantayak ti asawa. Ur-urayak nga agmulagat, ken agtimek na Edgar. Ken kasasaritak lata, bareng lumangignak ket sumungbat. Pa, Happy Father's Day. Domingo itan pa.
Ita nga aldaw, ti kaaldawan niyo nga fathers. Kung nagking kayo di, ngarami din tayo dito nga aldaw. Ang isang sangayan para kayo ka. Kada kayo nga tatang. Iman nga tinapasamak. Dito ito hospital nga sa libraran. Nga awan dito yung kita anak ta. Kanda tatang kininanang. Yung sa nga bali pa. Tadagbat nga sawang mangimat patagkin ka. Iso nga pang-asim pa. Lumaban ka. Sana kami nga panawan ka na kita anak ta. Sana kami nga panawan nga mangipatpatig ka. Kanipatpatig mo. Lumaban ka. Saan ka pa'y nga matay? Maispal ka. Sana ka nga baybayan ti Diyos. At dani abot Diyos nga makaaramid ti milagro. Tapnog biyak ka pa'y tinapaon. Iso nga lumaban ka, Edgar. Lumaban ka. Aking kamanong naming ito day tangag nagmalam ti Domingo. Simukon na kiti manggagas. Kayat da idin manong naming ikatan da kiti na ikapet nga aparatos kang kuha. Saan? Saan yung arami din na ita? Saan yung dagdagan? Di papatay ti asawak. No bilang no talaga nga saan nga makalasad. No di yung kaya. Kaya't kung may transfer ti asawak kanya batak. Saan nagpulos nga mapukawan din na maraminig ti amin tapnog biyag. Kan maispal ti asawak. I-transfer tayo ti asawak kanya batak. Ket kasta nga rod tinapasamak manong. Inasikaso da nga rod, ket na-transfer Manipuri Provincial Hospital dito lawag, aging ka nga na-transfer iti Batak Hospital. Kinimpakat da amin nga amuda tapno maespal ti asawa. Gabutas siya kanula ti awawagan ti anak mi nga ni Shane, manipod idi na hospital ti amana, ajak nagaw-awid iji ti gras, manong name. Daipag ko nga susan, tinagbantay iti asawak, kat nagpadingrasak iti daydingal daw ti Lunes. Tapno makitak ti anak ko. Ken tapno makasalitak dagiti anak ti asawak. Ken tapno makaalaak iti pagsukatak. Ket kastaon iti gagar ni Shane, iti makita nak. Sinabat nak, ken naging narakop kami. Kinalagak ti anak ko. Hindi na amag na, ti ama na. Anak, tumulong ka, nagkararag kini Jesus, ha? I-pray mo, anak. I-pray tayo iti Diyos nga maispal palaeng. Maispal ipapang mo. Saan tayo nga mapukaw? Saan tayo nga mapukawan tinamnama, anak? Saan na tayo nga panawan ni papang mo? Agbihag ni papang mo. Agbihag pa'y dinapaot. Dahil tayo pagpakaasi tayo iti Diyos. Ngem noan niya timbagak kini Shane, manong naimi, kat noan niya timbagak kini Shane, kat kastama timbagak kariragan nak iti asawa. Nga saan da mapukawan tinamnama, nga saan da ang sardahay, nga magidaw-dawan, iti panakaispal na. Kat no pa'y awan, timangeg ko nga sumngaw nga timang karigiti bibigda. Ngem dagiti itong edda, manong naimi, tiya ng kanunong itimbagak kadakwada. Ket makitak tinalaos nga nadingit kadagiti rupa da. Nagsubliak matlaing iti yan ti asawa kiniday di nga aldaw manong nemi ket kinasasaritak manen. Pa, mangmangignak sang kadi? Wana mo ka mangmangignak. Lumaban ka pa. Nagpagpakasit iti Diyos saan na kapailaing nga alalain. Kapos na masapul na kakalikitan nakta. Ni Aileen nga magbagam nga anak akaanakam. Ipatpatig na ka. Ipatpatig ta. Kaya ni Shane like ka. Manunutim ko no saan ka lumaban. Ken patay. Kasano kaming tupay. Naawang ka. Kasanong tupay na Aileen ken Shane. Kasano ang tupay nga ipatpatig mo. Mahal mo. Kasano kaming tupay no awang ka. Iso nga lumaban ka, Edgar. Sana kami panawan, pangaasin.
Ngayon yan nga nagsakit nga awaten ti kinapudno manong nemi. Tayo tilikodan, tinakapaspas na aba nagpakpakaasik ken panagkarkararag ko iti Diyos asape kuma tayo spalin na ti asawa. Ngem saan na pinatgan. Tagalpasan lang ti upat nga aldaw nga lumablaban ti asawa ken patay. June 18. Idi day di matlang nga tawen manong. Idi isukon ti asawa ti biyag na. Igamak idi ti dakulap na, idi madlaw kulatan nga nagsalungay ngayon ni Suna. Napugsaten ti anges na. Edgar, saan? Saan nga po na daytoy? Saan nga mabaling nga sumuko ka, mga sen? Saan ka nga sumuko, pa? Ngem oray nga tano anya tararabindak manunaymi ngem awanen ti anges ti asawa. Saanen nga mang anges? Natayan net ka. Diyos ko. Pagasan yung insalakan ti asawa. Aming palubos yung mapukumin ti asawa. Ti amada Aileen Kinsien. Ama Diyos ko. Ano ko matibasol ti asawak tap numatay gapoy ti kimat. Salit ga kimat. Awan ti amo kabasol na tap numatay ti kasta ti klase na nga papatay. Kinimat, apay. Anya ti basol ti asawak iti salit ga kimat, apay nga nakimat. Ngem ure nga tanto nakaado nga apay manunemi. Saan min nga may babawi pahay tinapasamak. Awanen ni Edgar. Natayan ti patpatig ko unay nga asawak. Ken ti ama di kita anak mi. Awanen. Natayan. Nasakit unay nga ipapatay ken panakapukaw mi iti patpatig mi unay manong. Kaya iti pa nakaimansayag na. Ado di kita imay na kipagladingit. Abaka kitaan ti kinasya ti asawa. Nga awan tinagbalin nga kabusog na. Kat saan lang nga sisyak. Kat saan lang nga siyak. Dagit anak ko, dagit naganak, kan kakabsat ti asawa. Tinangibukbuk ti ado nga luha, kan ladingit iti pupusay na. No diket amin nga makamamo ken kuana. Tita, Aileen, saan nga makapagsaupay ni Tito? Saan nakas idi kasakbay nga napasamak ti pa nakakimat na kat sao lang nga sao. Nagadudag iti bilbilin na kanyak. Nakasaysay at unay ni Tito kanyak. Urasan nga sutipod nung nga papangko. Ngem nariknak, ipatpatignak. Ipatpatig ko bati suna, tita. Ngem apay nga iso tinakimat. Kat natayan ni suna. Apay nga iso tinakimat, tita. Uwan nga rod. Salit akimat. Awan ti amok isungbat ka ni Aileen. No di ti panangarakop kumet ken kuana. Akas kulay bagbag nga ure awanin ni suna kinadakmat. Ado kami mat ganabati nga mangipatpatig ka ni Aileen. Anonimat siyen tiagsal sarudsud katarakupek mat iti na irut nga sangkay bagak. Asa na balit at dakmet. Ado kami mat nga nabati nga mangipatpatig ka na kuana. Idi tamaitabonan ti bangkay ti asawak manunaymi nakaadu dagiti nakipagkuyog. Nakadado dagiti nakipagkuyog ken kuana. Naisangsayan ti kaado dagiti nakipamunpun manong. Kaya dito'y manin nga imbukbuk ko ti adu nga luwa. Akas ti kaado dagiti na ibuyat nga tudo idi agkimat uno idi makimat dead ka.
Aksla karinggur tinakapigpig sa guruod ken na manabsit akimat. Iti kinarunggor di kiti dung aw ken sangit ken anug-ug ko. Nga timawd kada kabi amang ipatpateg ken Edgar. Idi ipsok dan tilungon na ti uneg ti pansyon. Kastao na yun ti ringgor mi. Awanan ni Edgar manong nemi. Ngem tunggal agtudo agguruod ka nagkimat. Salit akimat sang ibagat. Kasla makitkitak ti rupa ti asawak ana imarka ka dagiti urat dagiti manabsit akimat. Ket tunggal adda kimat di mintumet malipatan na Edgar nga asawak. Ini agdama manong nemi subagmanong nga tawen tinapalabas. Ala idi nabit pa ya talaga agladladinget kamlata. Imahon nasa bali nga naramid mi no din nangawaten ti kinapudno. Wan. Nangawaten ti kinapudno ngawan na talaga ni Edgar. Naisukat may sa karagiti biktima iti kimat. Salit nga kimat. Adda kita manong naming agtrabaho ti abroad. Akasta TH wano OFW para ti masakbayan na ginituan ko embati ni Edgar. Kanyak manong. When ni Eileen kastamatan ken Shane Laika. Ket may iliwak unahin kadakwada. Imbaglakid din manong nemi tada cellphone nga listulaeng nga pangtawagak ken pagibidyoak kadakwada. Tapno makumusta kita ket makumustadak met. Kasukat ni Edgar awanin manong. Jakon kayat pa itagima agayat. Taamangan no mga alak sa balik at makimat tumanen. Salit lata kimata talaga. Wan manong name sana kung nga gaya titultuloy ko latan tibang suportar karigidduhan nakko. Tapno ni kastakit matungpal terapap dakas terapap mi idi kanidi Edgar. Nawat bindi kinabud no? Natibiyag ket binulbulod ket no anyaman dagiti kaddeng ti panawen para ti panakay sublina ket awaten ti kinapudno. Dahito nga ro ti pakabuklan ti pakasalitaak nga kaslay di kalman laeng nga napasamak tatunggal mangkagngegak ti kimat kadagrood ala. Gulat ta malipatan dedi Edgar. Tadi ita nga ro ti marka ket nakay markaan gapo iti kimat. Agyaman lang unay ti anos mo nga nangibasa ket sapay kumata damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagkipag idikal man laeng anagbuya ken nagdingay. Tuoy nga dagyaman nga oras pagayam mo Leds idi sagpatan Dingras, Ilocos Norte, Philippines. Thank you Ken Leds.